Ay, amigos, imagínense, 3:05 de la mañana y que esté sonando esto. Y entre semana para variar. Qué barbaridad. No, hombre. Ay, por favor, Coppel. Personal de Coppel. Chequen bien su alarma, por favor, de su tiendita, porque, híjole, uno quiere dormir, quiere descansar. Y así como que no se puede bien, ¿eh? Por favor, enero 2026. Ay.